Abarundi nobabwira ko bokwihangana, yuko tutabibagiye twebwe abantu bakora politike, kandi nkababwira yuko ata tuzogira uko dushoboye kose kugira ngo amahoro aboneke vuba. Turazi ko bigoye, abantu bari mu minyororo, abantu babuze ababo, abantu bari mu buhungiro, abantu bakennye, kuko navyo nyene n'ingorane. Turiko turagerageza uko dushobora kose kugira ngo turabe yuko amahoro yogaruka mu gihugu, kugira ngo imitima isubire mu nda, abahunze bahunguke, hanyuma turabe ingene dushobora gukorera igihugu cacu, kuko nta wundi muntu n'umwe azoza kugarukana amahoro muri kirya gihugu atari twebwe Abarundi. Ubu rero turafise icizero kandi twese turafise ishaka ryo kugarukana amahoro. Ico nosaba nuko na leta aho inyumva igerageze kumvikana n'abandi kugira ngo dushobore kuzana amahoro arama mu gihugu, tuje mu iterambere nk'ibindi bihugu, tuje mu mahoro arama nk'ibindi bihugu, kugira ngo uno munsi, ejo tuze turonke aho dusiga abana n'abuzukuru.